Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun kardeşim. Rabbim, bu satırları dinleyen her kulun kalbine şu anda sükûnet indirsin. Daralan göğsünü ferahlatsın, ümitsizliğin yerine tevekkül, karma karışık düşüncelerin yerine huzur versin. Amin. Hayat bazen insanı öyle bir noktaya getirir ki, dışarıdan bakanlar seni güçlü, dimdik, her şeyi halleden biri sanır. Ama içinden geçenleri sadece Allah bilir. Gülümserken bile yorulursun, konuşursun ama anlaşılmadığını hissedersin. Gün bitince değil, umut bitince tükenir insan. Ve bir an gelir, kendi kendine fısıldarsın. Ben neredeyim, nereye gidiyorum? Rabbim, beni duyuyor musun? Kur'an der ki, Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Bir başka ayette, zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır diye kalbimize seslenir. Yani sen, karanlığın tam ortasındayken bile, Allah senin için bir çıkış yolunu çoktan hazırlamıştır. Alimler der ki, müminin ayağı en çok tökezlediği yerde, Rahman'ın eli en çok görünmeden uzanır. Abdülkadir Geylani Hazretleri, kul en dibe indiğinde aslında Rabbine en yakın olduğu derinliğe dokunur. Buyurur, sen kendini düşmüş, dağılmış, paramparça sanırken, belki de Allah, yıllardır ertelediğin o iç dirilişi başlatmak için seni yavaşça sarsıyordur. Bu video, işte tam da bunu konuşmak için var. Dipten zirveye giden o görünmez yolu. Allah'ın seni nasıl sessizce eğittiğini, kırıklıklarının arasına nasıl rahmet serptiğini, kapandığını sandığın kapıların ardında senin için nasıl bir yükseliş hazırladığını. Kardeşim, eğer şu an içinden benim hikayem sanki burada anlatılıyor diyorsan, bil ki bu tesadüf değil. Hazırsan, gel birlikte Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve Allah'ın seni dipten zirveye nasıl sessizce ayağa kaldırdığını adım adım keşfetmeye başlayalım. Dip sandığın yerde başlayan o sessiz mucizeyi konuşalım şimdi. Allah Teala hiçbir kulunun bittiği yerde durmaz, orayı başlangıç noktası yapar. Biz düştüm deriz, o kaldıracağım yeri hazırlıyorum der. Bazen hayatını şöyle bir geriye sardığında fark edersin. En çok darbe aldığın, en fazla yalnız kaldığın dönemler, sonrasında en çok değiştiğin, olgunlaştığın, akıllandığın dönemlerdir. İşte o aradaki görünmeyen el, Rabbinin elidir. Kalbin kırıldığında, dost sandıkların gittiğinde, kapılar peş peşe yüzüne kapandığında, şöyle hissetmiş olabilirsin. Kimsem kalmadı. Halbuki göremediğin bir hakikat var. Bazen Allah seni insanların gürültüsünden çekip kendisine özel bir alana alır. Onu daha net duyabil diye. Büyük alimlerden biri der ki, Allah bazen senden her şeyi alır. Ta ki senin de sonunda sadece onu seçmekten başka çaren kalmasın. Belki şu anda yaşadığın tam olarak budur kardeşim. Sanki hayatın yavaşladı, işler tutmuyor, planların bozuluyor, insanlar seni anlamıyor, enerjin yok. Bunların hepsi tesadüf mü sanıyorsun? Bir düşün. Eğer her şey istediğin gibi gitseydi, eğer herkes seni alkışlasa, her kapı hemen açılsa, belki hiç durup, Rabbim sen ne istiyorsun benden diye sormayacaktın. Allah seni dip dediğin o yere sadece cezalandırmak için değil, uyanman için indirir. Çünkü insan en çok acıdayken kendine ve Rabbine dürüst olur. Belki de hayatında ilk defa kalbinden şu cümle döküldü. Rabbim, gerçekten yoruldum. İnan, işte o cümle, bazen bir ömür boyu edilen yüzlerce kuru sözden daha kıymetlidir. Çünkü içtendir, filtresizdir, maskesizdir. Ve sen böyle samimi bir iç çekişle Allah'a döndüğünde, gökyüzünde hiçbir şey aynı kalmaz. Görmüyorsun ama melekler yazıyor.
Görmüyorsun ama kaderin yeniden çiziliyor. Görmüyorsun ama bazı kapıların kapanışı, ileride açılacak daha hayırlı kapıların ilk çizimi oluyor. Kardeşim, şunu kalbine yaz. Allah seni utandırmak için değil, olgunlaştırmak için yorar. Parçalamak için değil, toparlamak için bekletir. Sen gecikti sanırsın, Allah hazırlıyorum der. Sen herkes gitti sanırsın, Allah artık biz baş başayız der. Sen niye hep ben dersin, Allah çünkü sen taşıyabilecek kadar güçlüsün der. Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor ya meal olarak, Allah hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü yüklemez. Biz bazen dayanamayacağımızı sanırız ama Allah bize bizden daha iyi bilir. Sende göremediğin bir gücü, bir sabrı, bir direnci O görüyor. Şöyle düşün kardeşim. Bir hoca çok sevdiği öğrencisini biraz daha zor sorularla imtihan eder. Onu sevmediği için değil, ona güvendiği için, onun seviyesinin diğerlerinden farklı olduğunu bildiği için. Belki de senin imtihanlarının ağır oluşu, değerinin yüksekliğindendir. Sen kendini sıradan sanırsın, Rabbine göre sen, kalbinden geçen bir tek amin ile nice kapıların açılmasına vesile olabilecek bir kul olabilirsin. Bak, bunu duyman lazım. Her sabah yatağından kalkmana rağmen hala içindeki o ağırlığı, o isteksizliği taşıyorsan ama yine de namazını bırakmıyorsan, yine de Rabbim demeye devam ediyorsan, sen sandığından daha güçlüsün. Başkasının gözünde sıradan bir insansın belki. Ama Allah katında her şeye rağmen vazgeçmeyen o kul diye biliniyor olabilirsin. Dipten zirveye yol böyle başlar. Bir anda büyük mucizelerle değil, küçük ama ısrarlı adımlarla. Bir sabah diyorsun ki, bugün sadece bir sureyi anlamını düşünerek okuyacağım. Bir akşam diyorsun ki, bugün sadece 5 dakika başımı yastığa koymadan Rabbimle içimden konuşacağım. Bir gün diyorsun ki, kimse bilmese de ben bugün birine gizlice yardım edeceğim. İşte bu küçük görünen seçimler, Allah katında büyük dönüşümlerin başlangıcıdır. Dip, bazen sadece yön değiştirme çağrısıdır. Rabbim adeta şöyle der: sen yıllardır kendi planının peşinde koştun. Şimdi gel, biraz da benim senin için hazırladığım plana bakalım. Belki işini kaybettin, belki kalbin kırıldı, belki en güvendiğin insan sırtını döndü, belki sağlığın sarsıldı. Hepsi tek tek canını yaktı biliyorum. Ama bak, her birinin sana sorduğu gizli bir soru var. Şimdi kime güveneceksin? İnsanlara mı, paraya mı, kendine mi? Yoksa gerçekten Rabbine mi? Hazreti İbrahim'i düşün. Ateşe atılırken ortada hiçbir sebep, hiçbir görünen yol, hiçbir mantıklı ihtimal yoktu. Ama o kalbinden şunu seçti: bana Allah yeter. Sonra ne oldu? Ateş yakmadı. Çünkü emreden değişince hüküm de değişti. Senin ateşin belki bir iftira, belki bir yalnızlık, belki bir hastalık, belki kimsenin bilmediği iç sıkışmaların. Eğer bu ateşin içinde Rabbim bana yeter diyebilirsen, inan, o ateşin hükmü de değişmeye başlar. Bazen sorunlar hemen çözülmez ama senin içindeki yanış şekil değiştirir. Yakıp kavuran bir ateşken, seni olgunlaştıran bir kor haline gelir. Belki bu zamana kadar hep şunu bekledin: bir gün her şey bir anda düzelecek. Ama Allah bazen hayatını bir anda düzeltmez, önce seni düzeltir. Önce bakışını, önce kalbini, önce önceliklerini. Çünkü sen, aynı sen olduğun sürece, değişen dış şartlar da sana gerçek huzuru vermez. Dipten zirveye giden yol, sadece dış koşulların değişmesi değildir. Asıl zirve, kalbinin değişmeye başlamasıdır. Bir düşün. Eskiden aynı olay olduğunda isyan ederken, şimdi Rabbim, bunda da bir hayır vardır, sabrediyorum diyebiliyorsan, yeminle söylüyorum,
sen çoktan yükselmeye başlamışsın demektir. Belki banka hesabın henüz dolmadı. Belki hayat standardın hala aynı. Belki insanlar hala seni anlamıyor. Ama kalbin Allah'a biraz daha yaklaşmışsa, bu en büyük yükseliştir. Çünkü asıl dip, ceplerin boş oluşu değildir. Kalbin Allah'tan uzak oluşudur. Asıl zirvede dağlar, makamlar, alkışlar değildir. Kalbin Rabbine yakın oluşudur. Ve şu an bu cümleleri dinliyorsan, bil ki Allah seni hala çağırıyor. Bırak geçmişinin kamburunu, gel bugün yeniden başla diyor. Ben kulumun bana zannı üzereyim. Buyuruyor ya meal olarak. Sen Rabbim beni terk etti dedikçe hayatı öyle okumaya başlarsın. Ama bir de şöyle demeyi dene. Rabbim beni hazırlıyor. Bu yorgunluğumun içinden bile bir rahmet çıkaracak. Bak bakalım, aynı olayı bu gözle görünce içindeki ağırlık nasıl da yavaş yavaş şekil değiştirmeye başlıyor. Kardeşim, belki yıllardır içinde tuttuğun bir dua var. Kimseye söylemediğin, yalnız kaldığında fısıldadığın, bazen galiba olmayacak diye vazgeçtiğin. Şunu unutma. Allah ya duanı olduğu gibi verir, ya daha hayırlısıyla değiştirir, ya da karşılığını ahirete saklar. Hiçbiri boşlukta kalmaz, hiçbiri yok olmaz. Sen bazen zannedersin ki, ben dua ettim ama hiçbir şey olmadı. Halbuki çoğu zaman sen fark etmeden değişen, ilk önce sensin. Duayı edebilen bir kalp, zaten teslim olmaya başlamış bir kalptir. Bazı duaların kabul şekli, hayatının hemen düzelmesi değil, Rabbinle bağının güçlenmesidir. Ve o bağ güçlendi mi, dipte olsan da içten içe şunu hissedersin. Tamam, tamamen yalnız değilim. Beni gören, bilen, duyan bir Rab var. İşte bu his, zirve yolculuğunun ilk ışığıdır. Şimdi burada küçük bir mola verelim. Birazdan Allah'ın seni sessizce ayağa kaldırmak için hayatındaki hangi işaretleri nasıl gönderdiğini, belki de bugüne kadar fark etmediğin o küçük ama çok derin, uyandırılma anlarını tek tek konuşmaya devam edelim. Şimdi, Allah beni dipten zirveye nasıl sessizce kaldırıyor sorusunun kalpte netleştiği yere gelelim. Çünkü bazen Allah'ın yardımı büyük mucizeler gibi görünmez. Sessizdir, incedir. Günlük hayatın içine saklanmıştır. İşte o işaretleri beraber sayalım, kalbine tek tek yerleştirelim. Belki fark ettin. Bir zamanlar seni çok meşgul eden bazı şeyler artık eskisi kadar önemli gelmiyor. Eskiden gurur yaptığın, asla affetmem dediğin konularda şimdi Rabbim affetsin, ben de affedeyim demeye başladın. İşte bu, Allah'ın seni içeriden kaldırmaya başlamasıdır. Çünkü Rabbimiz önce kalbin yönünü düzeltir. Kalbin dönmeden hayatın dönmez. Bir bakıyorsun, daha önce boş boş gezdiğin saatlerde şimdi bir anda Kur'an dinlemek istiyorsun. Önceden eline hiç almadığın tesbihi, belki düşünmeden bile olsa parmaklarının arasında gezdirmeye başlıyorsun. Yol yürürken, bulaşık yıkarken, otobüste giderken diline şu kelimeler yerleşiyor. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estağfirullah. Sen alışkanlık sanıyorsun, Allah seni kendime yaklaştırıyorum diyor. Sonra bir şey daha oluyor. Bir zamanlar benim gibisini bulamaz dediğin insanlar birer birer hayatından çıkmaya başlıyor. Önce canın yanıyor, neden diyorsun. Ama biraz zaman geçince fark ediyorsun ki onların olmadığı hayatın daha sakin, daha huzurlu. Belki hala eksik ama daha sade. İşte bu da bir işarettir. Allah bazen seni ayağa kaldırmak için seni aşağı çeken elleri sessizce senden uzaklaştırır. Sen kaybettim sanırsın, meğer Allah yüklerinden kurtarıyormuş seni. Bir başka işaret.
İçinde adı konulmamış bir yeniden başlama isteği belirir. Eskiden namaza başlayan ama bırakmışsındır. Kur'an'ı eline almış ama ara vermişsindir. Duanın bile tadını unutmuşsundur. Sonra bir gece, belki bir videonun ortasında, belki bir cümlenin tam içinde, belki yalnız kaldığın bir anda kalbinden şu cümle geçer: ben böyle yaşamak istemiyorum. İşte o cümle, kalbine Rabbin tarafından bırakılmış ilk tohumdur. Çünkü insan kendi haline bırakıldığında çoğu zaman gafleti seçer. Gafletten rahatsız olmanı sağlayan şey, senin çaban değil Rabbinin lütfudur. Alimlerden biri şöyle der: kalbin günaha alışıp da rahatsız olmaması, başa gelebilecek en büyük musibetlerden biridir. Sen bugün günahlarından, boşluğundan, tembelliğinden rahatsızsan, bil ki hala çok şanslısın. Çünkü Allah seni uyandırmak istiyor. Dipten zirveye yükseliş, bir anda mükemmel mümin olmak değildir. Her düşüşten sonra, Rabbim, tekrar deneyeceğim diyebilmektir. Belki namazlarını tam oturtamadın. Belki tesettür, helal kazanç, tevbe, kul hakkı gibi konularda eksiklerin var. Ama yine de bu videoyu dinleyip, içinden, Rabbim, ben toparlanmak istiyorum diyorsan, işte bu, ayağa kalkmanın tam kendisidir. Bir de şöyle düşün. Rabbimiz, Kur'an'da buyuruyor meal olarak: kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ona ummadığı yerden rızık verir. Senin şu an zihninde dönüp duran, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım sorusunu Allah çok iyi biliyor. Ve sen takvaya, yani ona karşı gelmekten sakınmaya doğru küçük adımlar attıkça, senin göremediğin yerlerden yollar açmaya başlıyor. Belki şu an hala dardasın ama bir fark var. Eskisi kadar umutsuz değilsin. İşte bu da bir işaret. Kalbine sızan küçük umudu hafife alma. Bazı kapılar hayatında açılmadan önce kalbinde açılır. Dipten zirveye yolculuğun en sessiz ama en güçlü işaretlerinden biri de şudur: duanın dili değişir. Eskiden hep böyle dua ediyordun. Allah'ım şunu ver, bunu ver, şu olsun, bu olsun. Şimdi yavaş yavaş şuna dönüşüyor: Allah'ım hayırlıysa ver, beni bana bırakma, benim istediğim gibi değil, senin razı olacağın gibi olsun. Bu cümlelerin değeri, belki sen farkında değilsin ama dünyalar kadardır. Çünkü bu duada artık sadece istek yok, teslimiyet var. Ve Allah teslim olan kullarını çok seviyor. Kalbin artık sadece alma peşinde değil, razı olma peşine düşüyorsa, bil ki sen zirveye doğru yürüyorsun. Hala ayağın kayacak mı? Evet. Hala üzülecek misin? Evet. Hala zorlanacak mısın? Evet. Ama aradaki fark şu: artık düştüğün yerde eskisi kadar uzun kalmayacaksın. Çünkü kime döneceğini öğrendin. Bak kardeşim, Allah seni bazen şu 3 yolla sessizce ayağa kaldırır. 1. Hayatındaki fazla sesleri susturur. Yalnızlığı biraz artırır. Ta ki sen onun sesini duyabilesin. 2. Planlarını bozar, hesaplarını karıştırır. Ta ki sen onun kaderine teslim olasın. 3. Kalbini sıkıştırır, içine sığamıyormuşsun gibi hissettirir. Ta ki sen içini ona açasın. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Hepsi seni dipten alıp elinden tutan o merhametli Rabbin ince ince dokunuşları. Senin görevin her şeyin kontrolünü elinde tutmak değil. Senin görevin elinden geleni yaptıktan sonra Rabbim gerisini sana bırakıyorum diyebilmek. İşte asıl zirve tam olarak burasıdır. Çünkü gerçek güç
her şeyi kendi gücünle halletmekte değil, Allah'ın gücüne yaslanabilmekte saklıdır. Eğer bu satırları okurken kalbin biraz olsun hafiflediyse, bil ki bu tesadüf değil, Rabbimizin sana sessiz bir dokunuşudur. Dipte hissetsen bile, sen hala Rahman'ın nazarında umudu olan bir kulusun. Şimdi senden çok küçük ama kalben çok büyük bir adım istiyorum. Yorumlara sadece şu cümleyi yazalım: Rabbim, beni de sessizce ayağa kaldır. Bunu yazarken de içinden gerçekten iste, gerçekten yönel. Belki senin yazdığın o cümle, okuyan başka bir kardeşinin de umuduna vesile olacak. Eğer bu yolculuk sana iyi geldiyse, Saklı Hikmetler ailesine katılmak için videoyu beğenip abone olmayı unutma. Rabbim kalbinin nur ile, yolunu rahmet ile, geleceğini hayır ile doldursun.